ndipo muli ndine Miriam Mtambo, koma poyamba nayi mitu yake. Alimi a thonje agwirizana ndi kampani zina kuti zizigula thonje lawo pa mtengo wa 360 kwacha pa kilogramu. Zadziwika kuti mlandu ogwirirana sikumayenda bwino ikakhala kuti woyimbidwa mlanduyo ndi munthu ochita bwino. Ndipo katswiri wa zaka ufukufuku ndi mapulani watsindikiza zofunikira kwa achinyamata pokwaniritsa masomphenya a Malawi 63. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tatiye tikhale limodzi. Alimi a thonje mdziko muno atagwirizana ndi kampani zina kuti zizigula thonje lawo pa mtengo wa 360 Malawi kwacha pa kilogramu. Mtengowu ndosiyana ndi 320 kwacha imene boma linakhazikitsa posachedwapa. Mwezi watha alimi kudzera mu bungwe lawo la Cotton Farmers Association anakana kugulitsa thonje lawo pa mtengo wa 320 pa kilogramu. Matthews Kasanda ali ndi zambiri mu ripotili. Mtsogoleri wa bungwe la alimi a thonje mdziko muno la Cotton Farmers Association of Malawi a Dickson Gundani wauza Times kuti bungwe lidakumana ndi nduna yoona za ulimi a Robin Lowe omwe adalangiza kuti akambiranenso ndi makampani ogula thonje. Agundani ati pakadali pano akwanitsa kukambirana ndi kampani yotchedwa Malawi Cotton komanso a Fraser omwe auza alimiwa kuti azigula thonje pa mtengo wa 360 kwacha pa kilogalamu iliyonse. Pakadali pano iwo alangiza alimi mdziko muno kuti apewe kugulitsa thonje lawo pawokha koma azikhala m'magulu ndi cholinga chofuna kufikira mitengo yokwerapo. Adathawa Fraser ndiye Malawi Cotton mitengo imeneyo koma adino achitende kambirana nawo kuti nawonso ndiyokwera ya boma afikenso pa mtengo umene adawo alilipo. Mwezi wa April Agundani adauzanso Times kuti alimi analosa kukhutitsidwa ndi mtengo wa 320 kwacha pa kilogramu womwe boma lidakhazikitsa ngati poyambira kugula thonje. Iwo adafotokoza kuti alimi ankafuna mtengo wapakatikati pa 400 ndi 450 kwacha pa kilogramu iliyonse. Koma poyankhapo pa nthawi iyi mneneri wa munduna wa zaulimi Agression Lungu anati mtengo wa 320 kwacha udakhazikitsidwa pambuyo pokambirana ndi mbali zosiyanasiyana zokhudzidwa kuphatikizapo makampani ogula thonje. Milandu yambiri yogwirirana sikumayenda bwino, makamaka ikakhala kuti ikukhudza anthu ochita bwino pachuma. Kafukufuku amene bungwe la Center for Human Rights, Education, Advice and Assistance CREA inachita akusonyeza kuti izi nchomwechi kamba kakuti ziphuphu mu nthambi zachilungamo mdziko muno. Posachedwapa bungwe lili linakonza maphunziro apadera a apolisi pa nkhaniyi. Thomas Kachere ali ndi nkhani yonse. Malinga ndi mmodzi mwa akuluakulu oyendetsa ntchito za bungwe la CREA Aspiwo Malihera, maphunzirowo anali ofunika kwambiri pamene anthunso mdziko muno akumayembekezera kupeza chilungamo m'mabwalo a milandu. Iwo ati bungwe la CREA limalimbikitsa maufulu a anthu onse kuphatikiza ana ndi amayi. Amalihera apemphanso apolisi omwe amayendetsa nkhani m'mabwalo a milandu kuti azipewa mchitidwe wakatangale pamenenso bungwe lawo likulimbikitsa ntchito yothandiza anthu kuti apeze chilungamo chisaoneke. Tifuna tikumbutse kuti ngati iwowa mmodzi mwa anthu amene akuthandiza patsogolo makesezi amenewa sali ololidwa kuti apange zimenezi. Mmodzi mwa apolisi omwe anachita nawo maphunzirowo a Chance Chifumbi ati maphunzirowo awathandiza kwambiri pakagwiridwe ntchito kawo. Ife maphunziro amene talandira kunoko ndi maphunziro apamwamba kwambiri. Motino ndi ntchito mu ntchito yathu imene timakhala tikupanga daily, koma papa tikuona kuti tikakhala tikugwira mwamtundu wina umene taphunzitsidwira kunoko. Tapatsidwa ukadaulo wina watsopano umene tikuona kuti mwina tithu tikakakhala pa ground ntchito yathu tikagwira bwino kwambiri. Maidia zonse amene mwina timalawitsa amene sitimachita bwino tikamapanga handle maka ana pamene taona kuti mwina kuchepekedwa kwathu kwa maofesi ndi kumene kumapangitsa kuti mwina tipeze kuti kukhanga tikupanga interview mwana uja tilipo anthu angapo, koma pano patapeza kuti tikhozopeza pena paliponse ndi kumpanga interview mwana uja 1 to 1. Apolisi omwe anachita nawo maphunzirowo anachokera m'madera osiyanasiyana. Katswiri wa zakafukufuku wa mapulani achitukuko Frank Chidampamba wasindikiza zofunikira kwa achinyamata cha chitukuko cha padziko pano.
chidampamba watachinyamata ndofunikira kwambiri pamene dziko lino likukwaniritsa masomphenya ake pa chitukuko cha Malawi 2063. pa mfundoyi achidampamba alimbikitsa ophunzira za chitukuko ku sukulu ya Catholic University kuti azipereka pokweza chuma cha dziko lino. Jameson Chauluka wadzandiza mbiri mu ripotili. Achidampamba amalankhula pamene ophunzirawo amakhazikitsa bungwe lawo kumathero a sabatayi. Bungweli muli anthu amene akuchita maphunziro okhuza chitukuko cha kumidzi komanso maphunziro a anthu akuluakulu. Iwo ati pali mwayi waukulu kuti achinyamata nkuchita bwino mdziko muno, ndipo izi zikutanthauzanso kuti dziko la Malawi likhoza kutukuka pachuma. Makamaka achidampamba alangiza achinyamatawa kuti agwiritse ntchito nzeru ndi luntha limene akupeza pa sukuluyi kupeza njira zothanirana ndi mavuto osiyanasiyana amene dziko lino likukumana nawo. Mutati muonetsetse ndondomeko imene ikuchitika panopa ndiyo kuti tikufuna chitukuko chimene chikukomera aliyense muchizungu inclusive, aliyense akutengapo gawo. Nde palibe mwina nkhani yodandala kuti mwina ena akayalibe mwina ma connections ndi anthu ena ake, komanso kuonjezera apo mutakuona kuti ana akuphunzitsidwa pamalo pano pa skulu yawo kachenjede, akuphunzitsidwa nzeru zosiyanasiyana, akagwiritsa ntchito nzeru ngati zimenezi kuyang'ana kuti kodi dziko lathu lino pamene pali mavuto ndi pati, ndipo akuyenera kapita m'madera mwakawo akakhale okhala patsogolo kupereka mayankho amavuto amene anthu akukumana nawo pogwiritsa ntchito nzeru zawo zijazo. Ndi chinthu chofunikira kwambiri chimene chingathandize kuganiza moyenera potukula maderawo. Mtsogoleri wa bungweli Avenesha Kamulete wati ophunzirawo akupeza ukadaulo wamene angathandizire pakukweza chitukuko cha dziko lino. Pamakhala ma issues ngati mavuto oti mwina chuma sichigawidwa bwino mdziko muno, so nde ifeyo ngati anthu ona za chitukuko mwa dziko titha kumaonanso kuti chitukuko kuti pazikhala kugawana kofanana kwa ndalama mdziko muno kuziyenda motani. Komanso kumbali ya ngati madera mwathu muno makhala zosowekera zosiyanasiyana, nde timaphunzira kuti kukhala kumagwira ntchito m'magulu kuti tizithandizana maganizo kumene tingatukulire madera mwathu muno. Amene akuyang'anira bungweli Amerina Phiri wati bungweli layamba kale kubala zipatso ndipo izi zikhala zikupitirira. Akuluakulu pa chipatala cha Kamuzu Central ku mzinda wa Lilongwe achenjeza kuti chipatalachi chilibe mpweya okwanira opadera. Mkulu wa chipatalachi Jonathan Ng'oma wapereka chenjezoli pamene pali chiopsezo choti mliri wa COVID-19 utha kubukanso mdziko muno. Mpweyawu ndofunikira kwambiri pothandiza anthu amene akudwala COVID-19 kuti azitha kupuma. Koma Ng'oma ati chipatalachi chili ndi mpweya okwanira anthu 20 okha. Obreka Palamula ali mzinda wa Lilongwe. Boma mogwirizana ndi magulu othandiza dziko lino adathandiza chipatala cha Kamuzu Central ndi malo opangira mpweya mu Disemba chaka chatha. Angoma ati zokonzekera malingana ndi malipoti akudzanso kwa mliri wa COVID-19 ali mkati kuphatikizapo kukonzekera malo amene adzikagonekako anthu odwala matendawa a Bingu National Stadium, komanso kuphunzitsa ogwira ntchito ngakhalenso kupeza ndalama. Plant ya oxygen ija ikugwira ndithu bwino ntchito, koma nkhani ndionena kuti oxygen plant ija itha kupanga masilinda 60 amene ndiwongokwanira odwala 20 pamene mukati mukumbukire mwezi wa February tinali ndi odwala ofika 80, ndiye kuti kana chepa komanso nthawi ina munazamva kunena kuti anatha oxygen chimene chinachitikasa chinachoti kumene timatenga oxygen iko zinachepera chifukwa kublanta anzathu mashini awo sanadani anapezeka kuti sakugwira ntchito. Pakadali pano bungwe la Muslim World League lathandiza chipatalachi ndi katundu osiyanasiyana othandizira pothana ndi matenda a COVID-19 wa ndalama zokwana 75 miliyoni kwacha. Mmodzi wa akuluakulu ku bungwe la Muslim World League, Sheikh Walid El Saad, ati ndi udindo wawo ngati bungweli kuthandiza madera awo. Katunduyu ndi katundu ozithandizira kudziteteza pa nthawi yogwira ntchito monga mamaski komanso sopo osamba m'manja mwa zina. Gulu la Lions Club International layamba ntchito yokonzanso zipinda za nthambi yamaso ya chipatala cha Mzuzu Central. Ntchitoyi imene ikugwiridwa kudzera mu gulu la Mzuzu Lions Club itenga zaka zinayi ndipo igwiritsa ntchito ndalama zopitirira 400 miliyoni kwacha kuti ithe. Ndi mmene afotokozera Feston Malekezo, zipinda za nthambi zaonongeka kwambiri. Tione nkhani imeneyi.
poyankhula atatsekulira projekti mkulu wa Lions Club kuchigawo cha Malawi komanso Mozambique Ken Banda anati klabu yawo kumzuzu ndimene achita bwino polemba projekti yabwino yomwe yanda thandizo kuchokera ku Lions Club International, ndipo projekti ithandizira kukonzanso chipatala choona zamaso pa chipatala chachikulu cha Mzuzu Central. Abanda anati polingalira kuti kuti zinthu zambiri zinali zoonongeka takonza timapempha kunena kuti katundu uyu ndi wanu ndi watonse tiye tisamalire kuna kuti athandizire agwire ntchito ati komanso afikire kwa anthu ambiri patikapata kusamalira ndiye kuti masiku awiri atatu zipezeka kuna kuti zinthu basi zoonongeka. Poyankhulapo mkulu wa chipatala chachikulu cha Mzuzu Central Frank Sinyiza anati chipatala choona zamaso pa chipatala chachikulu cha Mzuzu Central chinatsegulidwa mchaka cha 2007 ndipo chiyambireni sichinakonzedweponso. Nga mukuziwa kuti diso ndi mbali imodzi ya thupi yofunikira kwambiri kuti munthu amene akupenya akhoza kupanga chilichonse chimene akufuna, koma munthu amene sakupenya olo wakhungu zambiri amakhala osowekera in terms of development. Lezi zipanga contribute kuti anthu athu akhale healthy. Boso Mzuzu Central Hospital sitikuyang'ana anthu amusitema okhayi koma tikuyang'ana Northern Region yonse. Pambali pokonzanso chipatala choona zamaso pa chipatala chachikulu cha Mzuzu Central, projekti imene ndi ya zaka zinayi ithandiziranso kupititsa patsogolo ntchito yoona chisamaliro cha maso, kulimbikitsa anthu amene angatetezere maso awo komanso kuphunzitsa anthu azaumoyo pa nkhani yokhuza maso. Mukuonera nkhanizi pano pa Kanema Times TTV. Tibwera posachedwa apa ndi nkhani zina. Body lotion is well refined to give your skin full hydration, leaving you feeling fresh throughout the day. Bliss Body Lotion is a top-range body lotion which contains natural extracts and is found in 3 flavors at a very reasonable price. Bliss Lotion Aloe Vera, Bliss Lotion Instant Hydration, Bliss Lotion for men. Get yourself Bliss Body Lotion today in all leading stores across the country. Tsiku ndi tsiku moyo umatipasa mwayi opanga chisankho choyenera. Chisankho chokhala ndi thupi losalala bwino, kupanga zinthu motakasuka, kuchotsa mafuta, kukhala aukhondo ndiso odziteteza ku mliri wa COVID-19. Pangani chisankho choyenera lero posankha katundu wa Purity ndi kukhala otetezeka. Her soapies shouldn't give your game the red card. No matter your DSTV package, download the DSTV app to watch the entertainment you love on your TV screen, on any screen, by linking up to 5 devices to your subscription at no extra cost. Watch live or catch up with the DSTV app. Sangalalani ndi Zuku nyengo ino. Madikoda akupezeka pa mtengo wa 14,000 kwacha. Seti yonse sopano ikupezeka pa mtengo wa 25,000 kwacha yokha basi. Kodi ubwino upose apa. Pa Zuku mutha kupeza Times TV, MBC TV, Zodiak TV, Mibawa TV ndi Rainbow TV. Dziko lino pa chitukuko Malawi 2063 Abreu kwa bungwe la anthu olumala osaona. Mkulu wa komishoni Thomas Montali wati izi zithandiza kuonetsa kuti palibe amene akutsalira mbuyo pa ntchito yokwanisa masomphenyawa. Jameson Chaluka wadzandiza mbiri mu ripoti. Poyankhula atatsekulira projekti mkulu wa Lions Club kuchigawo cha Malawi. Bungwe la Malawi Union of the Blind likuyembekeza kugawa mabukuwa
kwa mamembala ake kuti nawo adziwe zimene zili mu Malawi 2063. Pomwe popereka mabukuwa Blessings amene ndi mayi wa ulumali osaona adawerenga tsamba loyambirira la bukuli kuti atsimikizire kuti zimene zili m'bukuli ndi zofanana ndi zimene zili m'mabuku enawa. Amunthali ati palibe uyo amene akuyenera kuti asiyidwe mbuyo pamene dziko lino likufunitsitsa kukwaniritsa masomphenyawo kuphatikizapo anthu aulumali. Izi ndi zofunikira kwambiri chifukwa nonse amene mukudziwa komanso mwawerengapo masomphenya athu a Malawi 2063 akunena kuti tikufuna tikhale ndi dziko lokomera wina aliyense komanso lozidalira palokha. Tikanena kuti lokomera wina aliyense kuti pange chuma chokomera wina aliyense kutanthauza kuti anzathu amene ali ndi mavuto monga osaona akhalenso akufikiridwa. Ndicho linga choti adziwe kuti kodi masomphenya awo ndi otani, chifukwa pakalikilika amene tinali nayo wafikira anthu osiyanasiyana m'Malawi kuti kodi masomphenya athu akhale otani. Anzathu amene ali ndi mavuto openya tinawafikiranso. Wapampando wa bungwe la MUBU a Moses Yohane wayamikira NPC chifukwa cha mabukuwa ponena kuti zithandizira kuti nawo anthu aulumali osaona adziwe zimene zili m'masomphenyawa. A Yohane ati nkofunikira nthawi zonse kuti nawo anthu aulumali osiyanasiyana adzipatsidwa mpata oyendera limodzi ndi dziko pa masomphenya a chitukuko cha dziko. Aliyense akuyenera kutenga nawo mbali mu chitukuko cha dera lake kapenanso dziko lake. Choncho buku chimene chikukamba za chitukuko chimene chichitike pakati pa mpaka na kufikira mu 2063 kuti buku limeneli alilemba mu zilembo zimene ife timagwiritsa ntchito timati braille tachitenga kuti ndi chamwayi. Chifukwa mbuyomu kakhala kuli mabuku ochuluka a zinthu zosiyanasiyana zimene tinakakunda kuti zilembedwe mu braille koma sizimachitika chonchi. Komano pozafika apa kuti a National Planning Commission achiona chiti chanzeru kuti athe kutipatsa mabuku amenewa kuzera mu zimene ife timagwiritsa ntchito powerenga nachitenga kuti ndi chinthu chamwayi kwambiri chifukwa tichiwerenga ndi mtima ofuna kumvetsetsa kuti nafenso tisatsalire mu chitukuko. Masomphenya a 2063 akulowa m'malo mwa masomphenya a Vision 2020. Gulu la Heritage Foundation Women's Desk mchigawo chakumwera lapereka katundu osiyanasiyana ku sukulu ya mmera mpoyamba ya Malia. Sukulu iyi ili mudzi mwa Jeweta mdera la mfumu yayikulu kuntaja mboma la Blantyre. Wapampano bungweli Fane Kanyenda Chibwe wati gululi lapereka malata, mabuku, zolembera ndi chakudya pofuna kulimbikitsa maphunziro a mmera mpoyamba. Loeneni Mpasa walemba ripoti ili akuwerenga Eric Msikiri. Poyankhula pamene amapereka katundu osiyanasiyana othandizira maphunziro abwino pa sukulu ya mmera mpoyamba ya Malia, wapampando wa amayi ku bungwe la chikhalidwe la Heritage Foundation mchigawo chakumwera Afane Kanyenda Chibwe anati sukulu za mmera mpoyamba ndi zofunikira kwambiri chifukwa zimathandizira ana kupeza maziko a maphunziro komanso kuchangamuka pokonzekera kuyamba moyo wa maphunziro. Ichi ndi chifukwa chake bungwe lawo linachiona chofunikira kutengapo mbali pothandizira ntchito yabwinoyi. Kalonga gawaundi amatiphunzitsa za chikondi ndiye titaona mmene palili panopa tidazabwerapo nthawi ina kidaulo pali zosowekera zambiri ndiye chikhalidwe chimene amatiphunzitsa kugawa tidaona zitoti tikuyeneranso ngati azimayi ozungulira dera lonse la mwera yese achewa amene timathandizana m'mavuto osiyanasiyana olozisangalalo ndiye tinaonanso kuti ngati timathandizana ife tiyenenso tithandizanenso ndi ana athu amene akuvutika. Mkulu wa alezi pa sukuluyi Eunice Nkhunda anati pa sukulupa pali ophunzira okwana 102 ndipo amasamalidwa ndi alezi ongodzipereka okwana 6. Iwo apempha anthu akufuna kwabwino kuti athandize sukuluyi. Ifeyo sifa aphunzitsi ife ndi alezi. Ndiye pamene tili alezi tikumagwira ntchito mongodzipereka ngati mavolontiya. Ndiye munthu pena umakhabe ndi zokhumba za pamoyo wako koma zikumakanika chifukwa nthawi yambiri kumakhala kuno ku sukulu tikumathandizana ndi ana athu ndi ana athu aja tikamathandizira ifeso mbali yathu timafuna kuninga tithandizako ife tikungophunzitsa tikungogwira ntchitoyi mwa uvolontiya ndeti mafunaso akufuna kwabwino atithandizire kumbali yoti adzitiganizira kumbali ya Malia. Mfumu ya Ndodo ku Jeweta inati sukuluyi inachita mwayi kupeza munthu wachifundo amene analonjeza kumanga nyumba yophunzirira mu zaka za 1990 koma mwatsoka munthuyo anatsikira kuli chete atangomanga foundation yomwe ilipo mpaka na lero. Sukulu ya mmera mpoyambayi imayendetsedwa ndi anthu am'mudzi amene amasamala ana amasiye komanso ena ochepekedwa mwaulere.
Emira afotokoza. Boma la Mzimba nthawi zambiri kumakhala chiwerengero chochuluka cha milandu yokhudza mabanja kamba kuti abambo ambiri amapita mdziko la South Africa kusiya akazi awo kumudzi kwa zaka zambiri. Poyankhula pamwambo umene amakhazikitsa timu ya polisi yolimbana ndi milandu, mkulu wa polisi ku Mzimba Saulos Chilima anati gululi lithandiza kuchepetsa milandu ngati ya umbanda, kuba komanso anthu kutenga lamulo m'manja mwawo. Nthawi zinaso anthu amagwa nafe mkhayi chifukwa chonena kuti akachita ripoti mwina sitimatumikira moyenerera, sitimathamangira mofunikira, koma chifukwa chakukhazikitsa rapid response ndili ndi chikhulupiriro kuti nkhani ngati zimene zanenedwa apazi anthu akachita ripoti tiziyathamangira mofulumira, poteropo pakhala kuti anthu aja kutikhulupirira. Ndipo yemwe akugwirizira bwana mkubwa wa boma la Mzimba Saulos Chilima anati ndiosakhutira ndi chiwerengero cha polisi mbomali, ndipo anapempha mkulu wa polisi mdziko muno kunena kuti alingalire zotumiza polisi ena mboma la Mzimba. Mzimba ndi boma lalikulu kwambiri Malawi muno, ndesi tikwembezo ndi boma lalikulu Malawi muno ikaso ndika office kochepa ka zatha polisi timafuna tikhandi at least zigwirizane kuti akamati boma lalikulu la Mzimba iyi chiofesi chikulu. Anthu ochita malonda mbomali omwe anali nawo kumwambowu anati gulu la polisi la rapid response lomwe aliyambitsa mbomali lithandiza kulimbana ndi umbanda komanso milandu yambiri mbomali. Apolisi akukhazikitsa gulu la polisi lolimbana ndi milandu m'maboma ngati njira imodzi yokwanitsa loto lomwe apolisi akutsatira lapakati pa 2019-2024 lomwe mwazina limanena kuti apolisi adzigwira ntchito ndi anthu. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisadasiyane nayinso mitu yake. Alimi athonje agwirizana ndi kampani zina kuti zizigula thonje lawo pa mtengo wa 360 Malawi kwacha pa kilogramu. Zadziwika kuti milandu yogwiririra ana sikumayenda bwino ikakhala kuti woyimbidwayo ndi munthu wochita bwino pachuma. Ndipo katswiri wa